Good morning! Sunday morning. Katay sila guys ng baboy ramo. Sabing kakapal ng balahibo. Baboy ramo guys. Pulos lang ng baboy ramo guys. Luto ni Chef Abel. Ito yung balat baboy ramo. Dami Tapos meron pa dito Brad. Meron pa dito guys sa plastic. Karne. Baboy ramo. Yung paa niya Woo! Balahibo. Iguanon.